mana ya ibintu birakomeye ndira mu mutima ugenda ati ibintu birakomeye kera siko babigira baca bitwaza amacakubiri abantu bacasubira namwe mwari benshi na gatatu imvune byadusizemo ariko raba barakije nzibira ngaho abarundi ubandanya bitampaye ubandanya mu bikorwa ukuri kwani nikomera amacu iyo ni nyishu iriko mu mwakoze bigonye abantu hano benyesha makuru bamwe baje bazi neza yuko abantu baca bicana baje gufotora ngo abantu bicana bararinde kwano bicana barabura biraka byarabutse amaraso asesetse mu gihugu cyacu cy'u Burundi arahagije dushaka amahoro n'umutekano no kunywanisha abarundi gushika dusezeye inosi dusubiye kwatorera namura dose ukabisha amaraso ngabo gihugu cyacu Burundi wa Murundi ucibaza yuko woshikira ubutegetsi biciye ku nguvu ugenda ugura ibirato kuko tuzokwirukankana mpaka birengera gushuwane izwe bicu dushobora usigara wicuza icyo bikorera hari numva inahaha yuko twababwiye nuno muzi ushaka neza utusuri upime ibirenge bizokwakana mpaka tuzokwiruka kubirenge bishuwane usigara wicuza icyo bikorera kuko ibihe byarahindutse ibi duciyemwo ibicigwa gikomeye cyane ku Barundi ibicigwa gikomeye cyane ku banyamahanga ibicigwa gikomeye cyane kandi tuganiriye na mwebwe ngaha kandi akantu gatoya kabaye hari abantu baciho amayoga ngo biratunganye sibyo nibabe ko ibintu byahindutse imwabonye none imwabonye turi hariya mu gihugu cya Tanzania Dar es Salaam ijya ngurumbi bayumvise ni ngurumbi koko mbwira ukuntu ibyo abantu bamwe bari bitumiye kandi bitokoze yo matora bacumva iyo nkuru baranyera araboregwa ku buryo nera kuko bicaye baza kwikangura bazanye mutayinzi nuru babone baraga no kwera kumarana kubera ikintu cyane ibaza abantu bo kwinzoga ibintu biratunganye ukaborerwa ukabereka umutwe baza gukanguka uzagira ibyo cyane dukomere amashimana ya